amyu myu nga ai i, lamang shagu hpe shi shi grai na ra ai, grai hkra, grai hkra nga na, tsun shakawn, n-gun jaw taw nga hpe na lu ai. Ndai Ari a lamang yawng a ntsan a kaba ting ai lamang gaw, Madu a mungga hpe hkaw tsun ai, kabu gara ai shiga hkaw tsun ai, nambat langai lamang re. Dai kaw na gaw, hkrai lu hkrai sha du ga lawm ai i, dai ni gaw kabu gara ai hte seng ai, Madu a mungga hte seng ai lamang re ai hpe chye na shangun yu ai. Madu a kabu gara ai shiga nga na galoi hkrai lu hkrai sha, na re ni wa, grai n tsang nga ai, ngu ni tsun yu ni mung nga ai. Anhte matut mahkai nga ai hpe tsun yu ai i, Madu a kabu gara ai shiga gaw shinggyim masha langai mi a lawt lam hkye hkrang la hpe tsun ai. Shinggyim masha langai mi gaw Karai Kasang gaw hkumhkrang, myit masin, wenyi masum hpe bawng nna hpan da ai. Anhte galu kaba ai, lawt ai galu kaba ngu gaw, hkumhkrang ma lawm ai, myit masin ma lawm ai, wenyi ma lawm ai, hkum tsup ai galu kaba bawng ring, hkrung rin ai bawng ring, ngu na tsun ai. Dai kabu gara, Madu a kabu gara shiga gaw, dai hpe tsun ai ga na, anhte shinggyim masha ni a akyu hpyi ga nga taw shat, shat taw sayang nang byin na i? N hkum tsup ai, hkumhkrang ma anhte gaw, kraw si hpang ga n mai hkrum ai, hkam maja n-gun rawng nga lu ai. Anhte hkumhkrang ni gade hkam ja, gade ni tsawm htap taw timung, myit n pyaw jang e, grai mu ai sha n kam sha ai, dai hpe mai tsun ai, yup ma n kam yup ai, n hkam kaja wa ai, myit pyaw nga ra ai, myit pyaw nga ra ai, myit masin a hkam maja lam, hkumhkrang a hkam maja mai kaja lam. Dai hte sha mung n hkum lau ya masha mung, wenyi lam ngu gaw i, shinggyim masha mung gaw mi hkumhkrang mung grai hkum tsup ai rai ma ai. Rai timung, makam masham n nga ai shaloi, myit n pyaw hta, hkumhkrang n ngwi n pyaw hta, si wa na tsun ma. Rai timung, dan re ten hta, Karai Kasang ngai hte rau nga nga ai hte myit dum yang, makam masham lu la yang, nang kraw si hpe mung malap kau lu ai. Nang hkrit taw nga ai, na a myit masin mung hkam zing kau lu ai. Dai ni a re gaw, anhte Madu a tengman ai mungga hpe hkaw tsun ai dap rai sai. Mahte laika daw ba 10, kaji 27 hta, ngai nanhte hpe nsin kata e tsun dan ai lam hpe, nhtoi hta e nanhte tsun dan mu. Nanhte na la ai hpe nta ntsa kaw na ndau hkaw dan mu, nga, Ari galaw taw nga magam ni, nang anhte yawng ni laika ka law hpa law nga, Ari hte chyawm mung anhte shang lawm na, Madu a tengman ai mungga hpe nta nhku kaw, ningsin kata kaw re, nta ntsa kaw na ndau taw nga ai, anhte shang lawm ai ni re, Ari hte rau sha, arawng la ga i, shang lawm ga. Roma laika daw ba 10 hta San Pawlu tsun ai, hkaw tsun dan ai wa n nga yang gaw, da, kaning rai na la lu na a ta? Garai n na yu ai wa hpe kaning rai na kamsham lu na rai ta? Madu Yesu Hkristu a lam n hkaw dan yang, Madu Yesu hpe kadai n chye wa? Shi a lam anhte hkaw dan yang he, Madu Yesu Hkristu a lam chye wa na, kamsham wa na, kamsham ai hpung masha, Madu a mungga de asak hkrung ai mai kaja masha law wa na, dai Ari galaw taw nga anhte shang lawm ga. Karai Kasang mungga de asak hkrung ai masha gaw, wunang a hpe jam jau n jau ai, n kam shangun ai, mungga de asak n hkrung jang, amyu myu byin ai. Ndai mai kaja mungga hpe hkaw tsun ai, Ari a nambat langai pandung daw gaw, Madu a mungga hpe hkaw tsun ai re. Dai ni na hkra mi tsun ai, shiga shapoi ai dap ni grai nga, wuhpung wuhpawng ni, hpuga dap ni, asu a kaw na hkawn le i, makam masham hpung ni, hpuga yungga hpung, gung mani ni, du lu du shang, loi mi kaba lu ni gaw, radio tinang hku bai radio nsen tawng na, dai hta e ngai tsun na, ya masha jin grai lawm ai, jin. Myen hku jin nga ai, anhte Jinghpaw hku tsun nga ai, shanam i, anhte shanam nga jang gaw, anhte machyu chye sai. Ngai Jinghpaw hku gara hku pyan na re, ngai pyan mayu gaw i, shinyam ai, shinyam ai shiga dap ni grai nga, gade shinyam a ta nga yang, shakep hpe tau kawp byin hkra chye shinyam ai. Myen hku gaw jin hte tengman ai n re i. Dai ni ga dam ai ngai sai tu yen ga i, hkrai lu hkrai sha mi a atung grai na ra nga. Dai ni gung mani ni, sa pyi e gung mani ni nga, WeChat hkang, Facebook hkang, shanhte law da, hkrai lu hkrai sha de seng ai mat, kaja ting ai nam hpun nga na mat, sumla tsawm dik dik e soi na, dai ya pra gaw dat dat de gaw i, internet amyu hkrai mai galaw law nanhte, hkra, ndai ni pyi yang, mawng la htup kachyi sha brum ni ga, dai gaw bawng bawng ni ngai law, dai gaw shanhte dut na nga, dai ga sau, namhpun ni, sa de jang ai, mawng la htup mung la, nga kaba, nang kaba mawng la htup dai le, jin, jin, dai shin ya mai re, teng n teng, na kaja wa sa kai yang ndai sha la de, sumla de teng dat jang, sumla gaw pa wa bang de, kai kaba de, nang kai wa wa na shadu na, namhpun dai jawng hkau kai hkang na sa mi, manu na hpu na sa mi, nang hkai sha, teng yang, dai lam kaba mung kaba na i, dai ting shanhte gaw namhpun dai hte, mawng la htup chyinghkang kai kau wa na, dai lam sha tsun da, dai a shingdu gaw namhpun dai ga na jaw, gung gade lawm ai, nang dai sha na, asak gade du na, sai tung a na byin na, chyeju a na byin na, anhte ka nan n ga bang da. Dai hpe jin ngu re na, jin lawm ai, n shing-ya ai, tengman ai mungga re. Hkai lu hkai sha lam re lu woi rai ta ka gaw, grai tsun ai, shanhte gaw, namhpun hpe shing-yam dut ai n re i? Ga gaw hkai yang ding ai, hkai yang e, Karai Kasang jaw dabawa namhpun i, hpun law hpun lap hpe law law bang na hkai, ndai hkai ai tu wa ai, anhte hkai ai law law hkai na, tinang sumgaw hkai na, kat gaw mari sha na ndai, madu hkai sha ga, dai hkai shim lum ai, kai kaja mu sha re, ngu ai, hkai lu hkai sha lam she re lu, woi rai dat shana ai gaw. Dai tengman ai mungga tai na matu, grai ahkying la na, a shang ni dai gaw makam n-gun ai ni gaw, grai shagun ai re law ndai, Are kaw nga, dai ran de, dai gaw moi grai chyawm ya sai gaw, Are makam gun wa jau ni, mama ni hpe karum la ga, ngu laika ka na sha ni, a lu mung jaw ga, anhte Manmaw jau, sara daw ginwang lai za, jawng pawng na, anhte lau ban lau na, Are ni hpe, mu daw mi ni ngai dang pyi tam jaw ga, ngu ngai dai gaw grai chyawm ya sai law. Are hpe madi shadaw ga, jawm gumpawm ga, ngu mayu hpe tsun yu, shanhte gaw tengman ai mungga hpe hkaw tsun taw nga ai, Madu a kabu gara hkaw tsun ai majaw, majan mi chyum laika kan shaw la na, n-gup pyi tu nga na hkaw taw nga ai ni gaw n re, ga hkaw mi hkan na jang, ai dai aten hkrai la nna, grai myit hta lit grai nga nna, grai jep chyoi, grai galaw na she shanhte mungga shiga hpe i, manit 5, manit 10 hkaw, shanhte hkyen ai gaw, lani mi, 30,000 hku na hkyen ai hpe she, manit 5, manit 10 shakoi rai ma, dai hpe anhte chye madat ya na, dai majaw, n hkrit ga, shang lawm ga, Madu a kabu gara ai shiga, hkaw tsun ai sak sa hta, anhte hku nan nang ngai Yesu shangun dat ai kasa ni re, sasana magam gun ni re, Veritas e matut mahkai na bungli galaw rai yang, anhte ni law law, anhte ma chyawm ni, ma ma ni grai taw nga ma ai, anhte mungkan masha ni gaw matsam ya, nanhte wa sha ni gaw dingga na hkru, ma ma ni dingga hkru, myit chye lu na mung, kashu sha mung lu, hpa myit lu masat mung lu, nanhte gaw grai hkap nga ma ai, nga na, sasana galaw ni grai, nanhte wa hte maren sha re sasana galaw ni re, hpa n shai ai ngu, yawng maren sha sasana galaw ai ni grai, kashing hkam sai masha chyu gaw, Yesu shangun dat hkrum ai ni re, mai byin ai made, shang lawm n-gun jaw, madi shadaw ga, yawng hpe n-gun jaw mayu ai.